La vida te lo da y te lo quita todo. La vida te lo da y te lo quita. Buenas noches desde Madrid, España, emitiendo en directo y en vivo. Decí que estamos seleccionando, así que cuando un poema le resulta sobresaliente, lo dicen. Exactamente, queridos amigos. Estamos seleccionando poemas del libro Llantos del Exilio para la antología poética de Miguel Óscar Menasa, poemas desde 1961 hasta 2021. Todo poemas editados, seleccionados de libros publicados de Miguel Óscar Menasa, como este, una joya, Llantos del Exilio. Y vamos a ir leyendo poemas. Por favor, si ustedes consideran alguno de estos como sobresaliente para estar en esa antología, por favor, indíquenlo. Hola, Magdalena Salamanca. Vamos a compartir la lectura, porque ya saben, si somos más, podemos ser mejores. Podemos, podemos. Como elefante triste. Deseo hacer el amor en pleno verano, como en mi tierra hacían los sin tierra. Se reclamaban los unos a los otros y ya no había amor. Hacer el amor, me digo, con determinación, con cierta alevosía, como les pasaba a las mujeres de mi pueblo con sus amores únicos. ¡Mamma mía, qué malo! Hacer el amor hasta romper el equilibrio que me permite amar, como las flores que agonizan, quemadas, rotas, por el mismo sol que les dio vida. Ahora, en esta lenta mañana de verano, quiero que el viento produzca ese sonido agudo y desgarrado del amor sin barreras, como los cerdos, ¿no? Como hacen el amor las mariposas, donde gusano y alas se juntan para morir. Hoy quisiera practicar el amor bestial, como los cerdos hacen y las gaviotas, y los vampiros quietos y las vacas, hembra y macho, animales en celo, sin palabras. Y un día dije, hoy quiero amar todo lo que pasó, y mi vida se llenó de muertos. Confieso haber sido como ellos. Llegué a gozar sentado en una silla, quieto, sin alma, esperando un verso. Y después me gustaría amar de país a país, de océano a montaña, y dejarme caer como los soldados que mueren abrazados al arma que los mata. Tengo que amar, me digo, tengo que amar. Como aman los jóvenes en primavera, sin importarles nada, burlándose del mundo. Me gustaría, ¿por qué no?, hacer el amor tendiéndome en un verso, como las letras, las palabras hacen, y me pongo celoso porque no puedo tanto, y lloro como una mujer, lo que defendiendo como hombre no sirvió para nada. Amar. Hoy me dejaría amar. Sería el hombre muerto vivo que la mujer desea. Quedarme quieto, digo, dejarme, atarme sin más al porvenir. Besar la boca que besa el universo y apagar la luz. Hoy es una tarde calurosa de verano en Europa. Y quien se lo imaginara, no hubiera podido nunca imaginarlo así, sentado y escribiendo, haciendo el amor en las cloacas de mi ciudad, conociendo a fondo la vida cotidiana. Amor y odio se parecen, amor y odio se parecen, gritaba el condenado. Y se abrazaba con ardor a sus propias palabras y amaba
todo lo que no podía ser y caía, se dejaba caer sobre su cuerpo. Así quisiera amar, así quisiera, con el alma partida de soledad, sin que nadie me vea llorar por lo perdido, como elefante triste que no verán morir. ¡Bravo! ¡Bravo! Desde Virginia Valdominos, si alguien puede compartir con el de Menasa. Bueno, ¿salimos y volvemos a entrar? Sí. ¿O no? No. Hey. Compartimos desde Menasa. A ver, Elena. ¿Tú lo puedes hacer, Virginia? Yo puedo compartir en el de Menasa, sí. Vaya. ¿No te funciona eso? Sí, que estamos emitiendo desde Virginia Valdominos. Bueno, bien, bien. No importa, ya hay gente. Mis llantos a mis hijos Jorge, Fabián y Manuel. He roto tantas brisas con mi llanto. He llorado romper hasta el mañana y rompiendo la mar, lloré bravío y el mundo conquisté con este llanto. Llanto de amor, llanto de furia. Tonto llanto, clavado en el dolor ajeno, lloré de espanto. Abierto a mi dolor, vidrios lloraba. Te amaba tanto que hasta de amor lloré. Y luego las vendimias, el vino turbio, la lágrima rubí, diamante enamorado, tu cuerpo como caído, pero volando. Cada llanto me recuerda a un amor, todos los llantos, solo uno. Llorando, arranco de mis ojos las últimas perlas y me las como para seguir llorando, llorando como un buey, vaca, ternera degollada, aljibe desterrado del agua, lloro estos hierros viejos, óxidos lloro, lágrimas quejumbrosas, rotas por el amor, como salidas de un bandoneón herido. Bella lágrima, oculta, me la guardo, por si algún día alguien la necesita. Entonces, aunque la ame, lloraré esa lágrima. Y esa otra lágrima desnuda que no desea abandonarnos para ser llorada una vez más. Amor de lágrimas, llantos de océanos, cataratas de perlas desaparecidas, majestuoso río cayéndose en mis ojos. Lágrimas de alcohol, vinagre, envenenadas, lágrimas del odio hasta el asesinato, húmeda mortaja de cal ardiente, ojos desorbitados por la sorpresa de verse ardiendo, vivos, en la cal. Cal. ¿Cómo? En la cal. Era una lágrima fuerte la que lloraba. Lágrimas de una guerra, una muerte violenta, lágrimas trágicas del exilio. Hijo, padre, madre, todo el mundo llorando. Había en ese instante lágrimas a montones. A veces, para recordar haber sufrido tanto, llorábamos y llorábamos, mas sin motivos. Era un llorar abierto, tenía ritmo, música. Cuando llorábamos por nada, cada lágrima tenía compasión de sí misma. Al caer lo hacían con delicadeza, con elegancia. Nunca terminaban de caer y era hermoso verlas danzar de amor, cayendo sin caer, suave danza del sexo. Vinos oscuros, licores aromáticos, mares embalsamados en los ojos, maremotos retenidos en la mirada. Vengo desde el centro mismo del agua a llorar un dolor tan grande como el mundo. Hay cosas que no dejan esperanzas, son cosas como hielos frente al sol, como querer encontrar en un mar lejano, traído por las olas, aquel beso de aquel amor perdido, donde aún no habíamos aprendido a llorar. Hoy lloraré las cosas no lloradas, un amor, una muerte, aquella embriaguez, música del dolor, llantos amados, tiernas agüitas de la infancia,
lago escondido entre los árboles, donde los enamorados se ahogan de llorar. Lágrimas, como piedras despeñadas, montaña caída sobre la belleza, seda perforada por las balas del tiempo, tapándome los ojos, ya cerrados para dormir. Una pequeña lágrima atraviesa el porvenir. Arranca un ojo de la noche y lo aprieta con fuerza contra su corazón, y la noche comienza a llorar. Lágrimas de un continente perdido, llanto o mujer, laberinto, agua sin retorno, perdida luz, hambre sin saciar, abierta. Lloro este verso ahora porque termina el canto. Agua de mí, por mí, para mis cosas, ese dolor de mí, del universo en mí, llanto llorado, escribo en el poema por una muerte en mí que se repite. ¡Bravo! Es un poema antológico. Sí. Es para la antología. Sí. Muy bueno, además. ¿Eh? ¿Qué pasa? ¿Qué más? ¿Cómo se llamaba el otro? Mi llanto. Mi llanto. Y esto es llanto del poeta. Ah, este es buenísimo. Llanto del poeta a mí mismo. ¿Te gustó ese? ¿Qué, mi llanto? Sí, pero el anterior también, ¿eh? El anterior también, ¿no? Es que... Vale. Se solía decir, este siglo no será posible. Sin embargo, rompiendo las barreras de la historia y porque ella lo ha deseado para mí, aquí me tenéis. Yo soy un hombre masculino, atravesado por el sonido de su voz abierta. Mujer, mujer del pan y las caricias, de las revoluciones y el trabajo duro. Una mujer construye la tierra donde vivo, el mar, la plena, rotunda libertad del mar. Ella construye para mí el vuelo de los pájaros, palabras y mujeres permanentemente, pero no por mi gracia, belleza inteligente. Una mujer, la poesía, sostiene con su deseo inagotable infinitas mujeres y entre todas al viento hacen de mí esta sustancia incandescente. Un fuego que viene de la letra y va a la letra. Un fuego, una pulsión, y ella abre sus nalgas y sonríe, y un tiempo se detiene en las pupilas del amor, y violentas canciones de cuna nos dejan sin aliento, y el hombre vive y muere, y ya no sabe qué decir. Y la mujer toca un violín, silencio, interminable, y se deja caer entre nosotros, tal vez benéfica, tal vez desesperada de tanta soledad. Lo cierto es que se deja caer entre nosotros y tiñe con sus movimientos afines al poema toda vida oculta, toda tristeza, la soledad, con la misma luz de los grandes milagros para que todo brille con la ilusión del amor, manantial para el sediento y el incrédulo. Ella es la fe. Mujer, mujer, escándalo que se apodera de mi ser, de todas mis palabras, de mis versos más altos y en esa cumbre del saber humano, cada palabra, todo poema sangra con tu presencia. Hay hombres en el mundo moderno, hay hombres, hasta yo vivo en el mundo moderno. Pero la mujer tiene secretamente guardada una energía inexistente para el hombre. Por eso busco en ella, poeta incorregible, lo perdido, lo nunca hallado, lo imperfecto que nos hace sublimes. Por eso busco en ella, y ella que lo sabe hasta hace más de 3 siglos,
no deja de producir pájaros en todas direcciones, mujeres y palabras, algunas para mí, el resto para el mundo, si existiera. Una mujer, yo soy la noche, me decía, y la noche es una capa de visón caliente para la soledad del poeta. La noche y el poeta juntos, única manera de atravesar la nada del invierno, y se apretaba a mí con ternura y yo al borde de las lágrimas para verla contenta, haciendo con su deseo el universo. Me oscurecía. Una ella me ama y me consuela. Quiere aprender de mí lo que ella me enseñó. Otra me muestra todo el día lo estúpido que soy, buscando todo el tiempo por todos lados una vida. Cuando en ella late con frenesí una vida imposible, desde mucho antes de encontrarnos, de conocernos. Antes de partir, hablo de la mujer, construyendo su vida y su alegría. Una mujer teje ese sueño, ese destino. Yo que soy un hombre de verdad masculino, porque ella así lo desea con fervor, me levanto a la mañana y se lo digo. Allá voy, señora, tras el latido frenético múltiple de tus deseos. Aunque no te des cuenta, aunque nadie lo crea, estás en mí, iluminada, estás en mí. Y cuando hacemos el amor, ella recuerda, qué mal te comportaste con esa coma en el cuaderno del domingo, o bien los verbos singulares atrapados en una adjetivación inconsecuente. Yo la dejaba recordar tranquilamente y aprendía todo lo que podía, pero no tocaba nada. Dejaba cada cosa en su lugar. Esa promesa era el fundamento sencillo de nuestro gran amor. Ella me lo daría todo, todo, pero yo no tocaría nada. Yo soy un hombre masculino y vivo atravesado por ella en mil pedazos. Todo lo que ella quiere encontrar en mí, lo coloca ella misma, delicadamente, en silencio, y después ama con frenesí todas sus virtudes. Y yo me dejo llevar por el haz de luz de sus deseos, y no dejo de amar lo que ella construye sin saber, y no dejo de enloquecerme con tantos pájaros volando, y no dejo de morir a cada instante entre las letras, y toco yo también, embelesado, ese violín sangrante, su boca enamorada, su locura de alas, su pantera, ese violín sangrante, aullido quieto, desgarrado, toco su voz marina, su libertad espléndida, su mar, sus ojos de gaviota, desesperada, y escribo este poema. ¿Qué? Llantos del amor. Sí. Bueno, dale, vení, habla. ¿Cómo se llama esa palabra? Llanto del poeta. Esa frase, ella me lo dará todo y yo no tomaré nada. ¿Cómo? Me hace acordar. Ella me lo dará todo. Ah, y yo no tomaré nada. ¿A quién te hace acordar? A Roberto Molero, porque una vez que yo fui a Buenos Aires, en la conversación dijo esos dos versos. Qué recuerdo más raro, ¿no? Bueno, yo qué sé. Es lo que no dijo. Sí, sí. No sé, se imaginan y yo también me imaginé, pero no sabemos qué quería decir en ese momento. Para Olga en su 50 cumpleaños. 50. ¿Cuánto hace? 50. Va a ser 24. ¡Guau! ¡Guau! Madre mía. A ver. ¿Qué viene? Cuando tenías 20 años te conocí entre millones de mujeres amadas y me quedé contigo.
Siempre tu piel, tus besos, tus suspiros me ofrecían señales de aquellas multitudes. Era tierno besarte porque al abrir la boca salían en bandadas millones de palabras, todas pidiendo libertad. Cálidos amores para pequeñas almas desnudas y sedientas. Fuimos, lo reconozco, jóvenes, ágiles, fuertes. Recuerdo aquellas tardes memorables de amor, cuando agarrándote en vilo de las nalgas, te levantaba hasta 50 centímetros de mi corazón. Aquel atardecer que con el tiempo hicimos imborrable entre las cumbres a 7000 metros sobre el nivel del mar, encima de los Andes más altos, de las nieves más altas, te desnudé y me desnudé y la belleza fue infinita. Fuimos sorprendidos por nuestra impotencia. Tan cerca del cielo estabas extasiada y no pudiste abrir las piernas. Tan cerca de vos estaba enloquecido de inmensidad, sin sexo, y fuimos cóndores entonces, águilas, y ese fue nuestro amor. O aquella noche, entre macarras y putas aburridas, te abracé, te metí una pierna entre tus piernas para bailar un tango y una vuelta y un ocho para atrás, como una golondrina en pleno vuelo. Puso una sonrisa amable en cada puta, puso un pájaro inocente en cada malandrín. Y cuando, un poco locos, se nos daba por hacer el amor con todo el mundo, alcanzábamos del cuerpo los genios más espléndidos. Nadie se resistía al influjo brutal de nuestros besos. Alquilábamos grandes salones como el de hoy y bebíamos de la misma copa cientos de licores y bailábamos todos al ritmo de tus senos alados, y yo te amaba porque amarte era amar a todo el universo. Éramos tan hermosos juntos que nos tomábamos del brazo y comiendo mandarinas caminábamos tardes enteras de sol solo para que los paseantes nos vieran caminar con alegría, para que toda la belleza nuestra fuera compartida. Éramos ágiles. Yo solía volar hasta tu corazón todas las mañanas. Éramos fuertes. Vos me subías encima tuyo y cantabas hasta quedarte sin respiración. Éramos jóvenes, tan jóvenes, que llegamos a desear vivir juntos en plena libertad más de 100 años. Después vino la guerra. Como en todos los grandes amores, vino la guerra. Pero nada, nos agarramos fuerte a los pequeños ángeles que nos habían nacido de tanto estar unidos, y volando al unísono, entre las balas, entre los maldecires, volamos sin parar hasta caer rendidos, todos juntos, en una pequeña ciudad al sur de Europa. Había luz, agua potable, seguridad social, algo de suerte habíamos tenido. La guerra nos había expulsado de lo más amado, pero habíamos caído en una ciudad civilizada. Después no fue tampoco para tanto. Al principio nos costaba creer que la civilización podía ignorar los pensamientos más modernos. Algunos días protestamos,
pero después aprendimos a hablar de los langostinos, del punto de cocción de las judías verdes, y fuimos más normales que el viento en primavera, y nos nacieron hijos en España, desde ahí nuestra tierra. ¿Sí? Tengo sed. ¿Qué? Sed, sed. Ahí tienes un té. Me parece que me lo bebí. No. Ah, toma entonces, porque eso que... tiene... Muy emocionante. ¿Emocionante, boluda? Ya, estás en Madrid. ¿Eh? ¿Has llegado a Madrid? ¿Cómo? ¿Qué pasa después? Antes bueno, de cualquier manera, siempre vivimos asustados. Para escribir poesía nos escondíamos, como cuando al comienzo del amor, después de tanto ejercitar, salíamos a la calle y parecíamos dos personas normales. Buenos días, ¿qué tal? ¿Qué pasa, macho? Adiós. Después, no voy a decir precisamente hoy, día tan claramente festivo, inolvidable, lo que sufrimos o lo que nos torturaron. Mucho, mucho sufrimos y algo nos torturaron. Pero hemos decidido en este día espléndido de tu 50 cumpleaños perdonar, querida Olga, perdonar. Poder amar la vida por sobre todas las desgracias, amar a nuestros hijos por sobre todos nuestros queridos muertos, amar a nuestros cuerpos más allá de los interminables fantasmas interiores, dejar que nuestros cuerpos ya no tan ágiles, pero ágiles, dejar que nuestros cuerpos ya no tan fuertes, pero fuertes, dejar que nuestros cuerpos ya no tan jóvenes, pero jóvenes, dejar a nuestros cuerpos que sin ningún respeto por los años, que sin ningún respeto por los vecinos, que sin ningún respeto por los muertos, querida, hagamos el amor delante de esta maravillosa gente amiga para que puedan entender rápidamente que una mujer a los 50 años, precisamente a los 50 años, gana su libertad, se encuentra con su sexo, adora multitudes, desea con fervor un pedazo de historia. Aquí van entonces tus 50 años, sencillo este poema, para nombrarte, Olga, amada mía, obrera del amor, luz naciente de los más grandes febreros, camarada asustada por las revoluciones que con amigos fuertes preparábamos, pensábamos delante de tus ojos, de tus labios de amante iluminada. Amada Olga, amada por mis más grandes amores, hacían viento con mis versos para llevarte por los aires, para que cada uno tuviera tu alegría, tu manera de entregarse al poema, de darse en el amor. Por todo esto, en tus 50 cumpleaños, aquí van entonces mis más bellos amores, este trozo de historia con tu nombre, alguno de mis versos. Cuando tenías 20 años, querida Olga, te conocí entre millones de mujeres amadas y me quedé contigo, siempre tu piel, tus besos, tus suspiros me ofrendan los sabores, los sueños, los encantos, las señales ardientes de aquellas multitudes del amor. ¡Bravo! ¡Emocionante! Como para no... ¡Emocionante! ¿No?
Es impresionante, además que diferente de los otros dos. ¿Cómo, cómo? Sí, que diferente de los otros dos. ¿Sí, no? ¿Cómo, cómo discurre, sí, eh? No hay altos y bajos, él sigue, sigue ahí, ¿no? Se lanza. Es bárbaro, ¿no? Sí, sí. Hizo un poema, ¿no? Es impresionante, ese relato ahí poético. Es que este libro es brutal, ¿no? Ese también va, ¿eh? Que lo leo, sí, yo, paso. Pero antes paso. Pensaba como más uniforme, como más juntos los poemas, pero son muy diferentes los unos de los otros. Sí, sí. ¿Hola? Por favor. Pensaba en el orden también. Bueno, me vuelvo a sentar. Ah, no, Cruz. ¡No! Pero es que Cruz no está sin el ojo. Por aquí. A ver. Es que yo lo sabré tres. Bueno, estos dos. ¿Es qué? Estos dos. Verde, cumplí 60 años poeta y cumplí 60 años camarada. Plural, digo. Poeta y plural. Sí. ¿Cómo se llama? Cumplir 60 años poeta. A mis hijos Cecilia Andrea y Antonio Nicolás. Entiendo no saber de qué se trata. De caer no es fácil a los 60 años, pero ascender lumínico tampoco. Es una edad detenida en el tiempo, una meseta tendida a gran altura, alma despojada también de alma. Cuando se cumplen los 60 años, los vientos huracanados del exilio son como el aire fresco de la mañana, nada de oscuridad, recuerdo del dolor. Meseta digo para decir extensión, mi vida, mediterránea luz sonora, mar desolado pero abierto al mar, soledad devorada por una libertad. Eso es decir, amigos, eso es amar. A los 60 años se festejan las cosas dejadas, no vividas. Ese beso mortal que nunca dimos, la caricia que nunca me alcanzó. A los 60 años voy a festejar el trabajo que aún no he realizado. El grandioso poema que escribiré una tarde de otoño a los 100 años. Las largas caminatas con mi amor hablando del tiempo que no pasa. Nos miraremos y nos amaremos con los ojos en verdad cerrados. Y en esas caricias de oscuridad también tendremos un pasado. Hemos vivido y eso, amigos, está con nosotros. Por eso queremos festejar la luz incuestionable del futuro. ¿Te imaginas lo que nos imaginamos? Un pedazo de piel a los 80 años, una caricia procaz, un poema brutal en la meseta al cumplir los 100 años. Parece más de enseñanza también ese, ¿no? ¿Cómo otro estilo? Diferente, se dirige, habla al otro de manera diferente. Antes le ha contado una historia. Ahí es como más una enseñanza, mira, ¿no? Llegar a los 60 años. Cumplir 60 años, plural. A Madrid, a Buenos Aires, a... Tengo serios problemas con la poesía. Siento que no tengo energías para ella. Gasto todas mis fuerzas por mantener, después de los 60 años, todo mi cuerpo. Toda la energía, toda, para poder amar el sexo oculto de mis mejores versos.
la escondida pasión de los silencios, el verbo que se escapó de la palabra. El mundo quiere para mí, a los 60 años, difícil prueba que no habré de cumplir. Comiendo apenas casi nada, verduritas, y haciendo el amor una vez cada tanto. Que siga escribiendo a los 60 años una letra que cante toda la pasión. La libertad del mundo, pero a solas, encerrado en una vacía habitación. A mí me piden eso, a mí, que fui plural en el colegio. Amaba con la misma intensidad a chicas, muchachos y mayores. Me embelesaban maestras jóvenes, me embelesaban maestras viejas, aunque algún día deba confesar que por dos motivos diferentes. Y así andaba, de fracaso en fracaso, pero desde muy pequeño fui plural. Y fui plural a nivel del instituto. Llegué a ser secretario general de dos agrupaciones enemigas. Plural y abierto con el juego, siempre soy feliz. Cuando gano, soy feliz por mi manera de jugar. Cuando pierdo, soy feliz, existen seres superiores. Y fui plural en la universidad en 1958. Al llegar, me colgué de una ventana y defendí a los laicos cuando yo, en realidad, era profundo y religioso. Y fui plural en el amor. De 100 a 5.000 millones amaba con fervor. Quería pan para el amado y pan no había. Ese dolor está en mi piel. Mis versos lo atestiguan. Y fui plural con la palabra. Hablé. Viento del desierto que cambiará toda la arena del lugar sin dejar rastros. Encontrarse con eso que pasó es imposible. Y escribí mis huellas digitales sobre el muro. Asesté un duro golpe al blanco del papel. Hice mármol del aire, bronce de la vida, diamante imperturbable de mi canto. Fui plural hasta conmigo mismo. A veces me vestía diferente. Hablaba del amor en otro idioma. Besaba su boca como si fuera otro. La acariciaba a veces de una manera distante y alejada, como desconocida. Y hubo noches de fuego y escándalo donde su cuerpo era totalmente mío. Ni sus arrugas escapaban a mi voracidad. Una manía de quedármela toda para mí. Plural hasta el dolor de intercambiar esa mujer de fuego por un frío poema. Y poemas rompí cuando fue necesario para detener el llanto de algún niño, atemperar de la locura su violencia o amar a esa mujer hasta llegar al fin del todo, para siempre, sin papeles. ¡Bravo! Va, ¿eh? Este es muy revolucionario. ¿Qué es? Ese es súper revolucionario. ¿Qué es? Norma, ¿qué? Sí. No. Camarada. ¿Qué? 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 Cumplir 60 años, camarada. A mi hermana Norma, camarada. Yo también fui camarada de la vida en la trinchera amable de la amistad y en la trinchera oscura de la muerte. Fui zanja hecha pedazos,
quieta hoguera, carne que no sirve para nada, ni el amor, palabra abierta, plena, que no pudo fluir. Fui ese pedazo de adoquín sangrante, un tango que se baila solo en el vivir, las vías del tranvía en la curva mortal. Un beso en el andén del tren perdido, estrellas aparcadas en un lejano cielo, un amor que al morir no existió nunca. Fui camarada de la tierra americana, sembrando el porvenir de la palabra, poesía que en el futuro será el amor. Camarada, todos juntos, atados, luchando por las letras del pan, por la agonía en buenas manos. Luchando, camarada, todos juntos por un salario justo, si lo hubiera, un amor recíproco, que no lo hay. Historias que borran la memoria, dejando el cuerpo sin recuerdos, el beso sin sonido de los sueños. Soy de aquí, camarada, aquí mi vida, aquí todas mis plantas, mis lechugas, las cosas de la tierra en mis amores. Camarada del agua, siempre siembro para ti las frutas del tamaño de altas ilusiones, todos juntos, venciendo a la tristeza. Mago de mí, ato al cuello del mundo el cinturón de ausencias del poema, camarada del cielo, lloro la soledad. Y también digo tener para los locos, los enfermos del alma, un camarada, bestia de amor descuartizada y sola. Y fui el gran camarada de la noche, el hombre insomne que no duerme y del mundo quiere cambiar el alma. Camarada de la esbelta mujer acróbata, la que se balancea sin cesar en el amor, cae y alcanza el cenit y no dice palabra. Camarada de la mujer que sin mirada camina sin rumbo de un lado para otro, sin poder entender por qué nadie la ama. Camarada del hombre trabajador, hierro para el amor, débil de futuro, alguien que ya perdió lo que no fue. De la mujer trabajadora y su destino, hacer del pan una verdad y del amor un sueño entretejido entre las sombras. Fui camarada de la letra y la piedra, la letra que llega serena a la palabra, piedra perdurable del sexo del amor. Camarada de mí, fui deslumbrado como deslumbran las estrellas fugaces por uno de mis versos que no escribí. Fui camarada ocioso de la muerte, la vigilaba todo el día, pero en los sueños ella podía más. Precioso. Bien, Sandra. Vení. ¿Qué? ¿Cómo? ¿El verde y el verde? Este, sí. ¿Ese? Sí, es este. Cumplir 60 años prisionero. Al grupo cero. Prisionero soy de una larga condena, porque la palabra no otorga libertad. Digo huella, y huella se hace carne en mí, arrugas con el tiempo, dolores del amor. Huella te digo, y existen los caminos, huella de mí, y al menos en soledad, algún sendero, algo habré conocido, algún paso habré dado al comenzar. Huella del alba, anuncia que el sueño terminó, que viene el universo, la mujer y el hombre, que el mundo todo viene para hacer poesía. Y la vida, ahí viene la vida, que se terminará. Digo árbol, y el verde forja toda mi realidad. Verdea el corazón de las mujeres ancianas. Pone en el centro del corazón de mi amada la esmeralda perdida que brilla en el silencio.
y cae, hasta llegar a su verdad de musgo, verde que se detiene para que el mundo se piense florecido, húmedo, inquietante, verde de amor, muriendo sobre la hierba. Digo decir, y a borbotones de cataratas de mundo se hacen plenas las palabras. La mujer, que nada en mí veía, al hablar, vio de pronto solo una luz en mi mirada, mirada de fiera, selva acorralada de luz. Mujer, decir mujer, abrir ese destino, ennoblecer el llanto, encumbrar el amor, poner gacelas en el andar del caminante, sonidos de agua y pájaros en su cantar, violín herido subiendo entre tus piernas. Digo violín, amada, digo violín herido, y un aullido espectral hace del alma callada y quieta melodía desesperada. Abre tus ojos al agudo vacío del amor. Digo ferrocarril y viajo sin detenerme nunca, haciendo siempre ruido desde el oriente al sur. Y máquinas y obreros y fiestas de vendimias y muertes que su destino nunca encontrarán. Tren del oeste, digo, y crujen las praderas. Una bala de plata atraviesa los ojos de la noche. Un caballo blanco muere de sed en el desierto, y la mujer de los rizos dorados muere de amor. Caballos, imaginad, caballos atados a sí mismos, atrapados por la velocidad de liberarse y volar, caer como las piedras de la montaña al río, llegar al fondo de las cosas sin dejar de caer. Digo cerdo, lombriz, serpiente y pájaro, y el sexo se deslumbra de sí mismo, abre las piernas. Abre las piernas y habla, dice del mar, cosas como verde azuladas. Se arrastra antes de volar, y cuando se arrastra goza, y cuando vuela, y cuando cae, nácar o plata es su sonrisa, y se arrastra por el dolor y goza de la vida. Y vuela, y se deshace de besos y de luces. Sexo del amor, le digo, de la vida viviendo, poema, libertad, guerra contra el hambre, dulzura del decir, quiero vivir en el deseo. Y digo muerte, y aunque no lo dijera, poeta enmudecido, igual he de morir. Por eso que la palabra nos condena cuando hablamos, al goce y al deseo, sin libertad, prisionero de la palabra, con la alegría de haber sido hombre, con el alma ya lanzada a los vientos, sin dejar rastros, mi cuerpo morirá. Una tesina es ese poema, sí, ¿eh? Porque empieza diciendo prisionero, yo digo prisionero de la inquisición. Del lenguaje. Sí, sí. Ese libro es antológico. Este es el libro que más le gustaba a Leopoldo de Vinci. Leopoldo de Vinci decía que era el mejor libro, sí, y que acá estaba el mejor poema que había escrito en mi puta vida, el que le daba tanto. Sí, el de prisionero. ¿Cuál? El de prisionero, que acabamos de leer. Porque tiene ahí un deslizamiento del verde, el verde. Por todos lados, sí, aparece, ¿no? Bueno, ¿qué hacemos? Ya está. ¿Qué? No, ya está. Son las 10. Muy bien, muchas gracias. Muy bien. Bravo. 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 Este mensaje. Sí.
qué libro, sí, sí, ¿no? Hay comentarios. ¿Hay comentarios? Sí, impresionante. ¿Viste, Clemón? ¿Cómo sí. lo escribiste eso? ¿En una noche? En los 60 años. No, sí, son diferentes. Sí. A ver, por aquí dicen, Maribí Ávila, saluda. Nancy Urtubia, saludos al Grupo Cero desde Chile. Y a Cintia Chaparro, hola, buenas noches por allá. Cintia Luchón, sí. Bravo, bravo, Olga. Nancy Urtubia, bravo, Olguita. Qué hermosa historia de amor expresada poéticamente. Tengo Hermosilla, hola, buenas tardes. Kiel Barríos, buenas noches, gracias por transmitir. Digo muerte y aunque no lo dijera, igual hay que morir, dice. Igual he de morir, dice que va. Laura López, gracias, aplausos. Silvi Lechon, qué bella lectura. Cándido Perdomo, gracias. Yacinta Chaparro, bravo, gracias. Silvi, gracias. Jay Vargas, gracias. Laura López, fantástica lectura. Marilí Ávila, gracias. Bueno, vamos a ir por hoy. Y continuamos el próximo viernes en Obra Total, lectura de la obra poética y psicoanalítica de Miguel Óscar Menasa. Chao.